Newsfast Karbi Anglong berta kithan jabang ini semika jerong Karbi aprangsi berta tepipen arjoita MEC Dorsing rong hang inut SGB Evilson rong chehon aphan keter ke hap pon aputak ningkang samche chepaklang pon Don Troxy Cap ASDC BJP Abui Sikari Gate Decoy Teron Arong APHLC along Kang Raidun Merry Christmas a poster inutariso kangri kang krang pen kang sek piet aputak thupak pen kang saipon Dikreng langso yot komiti atum thupak rong rup ke paklarji aphan dustbin lapen karkok karphek asai kedeng pon 12 number Puloni constituency MEC Dorsing rong hang ahem along B rong chehon SGB Evilson rong chehon kedam tang arni MEC writing pit pen long lea potta keselam jia phan ekejoy puamat Evilson rong chehon MEC Dorsing rong hang ahem paledam si chingki damlo sita kopia podloni MEC Dorsing rong hang aning kiti SGB aphan arpu pen nang pasun tukji lapen nang ke claim tek abangkali lapen nang inglong dam pen hele parphang non lapen lang ateng kiang song pen nang chon tuk non pusi Evilson rong chehon aphan MEC Dorsing rong hang aning kiti pen chipaklang pon pusi Evilson rong hang chethan pon MEC Dorsing rong hang rat aphan lason aduki pike chokche pusi Evilson rong chehon MEC Dorsing rong hang aphan arbok pon alangli kaning je tengke long pota bunai pusi rat pen bahini rong pen bahini dam lo amat long pota bunai pusi ahem dam lo pet isi hang dam amasi alang bang nang pulo pet tan nang pidu nai te uyat si nang purong amat ni pan directly la nang check dar lo je thunoi damoi non manang tu pidei one pin si nang pu la pen do thulang rong apanta ni facility nang pipe ma buai hoita dolang towa nang pipe ma dongkor nang pipe ma hai hoita nang pulang ding nang pipe ma fil nang thok the ma pulai ta nang pulang la pen nang to tirim pen ala hem tap pen nang ching thu noi pu ko ma sin nang phan na ching thu da moi pu nai pu mati pu anta nang pulang la pen nang sokara kam the the plote sokari gambra kam ta claim ri sokari gambra kam ta nang than pongji anut kapre kan pirongji pusi nang pudun nang therdun la pen non isison hoi ahin penta non alang yong sila son nang purong plote isison hoi ahin ta ning oi lagji la si non alang la son nang pudun ber plote rong arat aphan ba rong asar sogar gang brahan yong sila son purong plote mo fit alang ta son ke chok chedeji la si alang yang non nili tumai hin long je compromise bang plote nili tum ahin pen sawo dia pitegi ta nili tumai hin long dia nang chuhang nai jong si compromise bang be ba la an jong si nang kipu itum han sorkari gang bra decision hoi phan man nang ke jor anong nam pa juno plote media social media ta pidenoi paper ta paje thangena la monong pita rat aphan sogari gambra phan gambra tuma phanta lang plot bompo pusi alang li tumbang tanang pudulo Puloni pen Arun Kro Newsfast Karbi Anglong Langpher constituency arlo Sikari Gate Decoy Teron Arong along APHLC mass joining amai kang nipon bangso amai long je ai kathar mai phu APHLC pangrum chun bang sukur timung ritumoni kramsapi mai pi women TDP, Diuri Teron, Pabutiso, Rajesh Tiso, Mexi Inglengpi, Pencheng Lok ke Tikiding atum cetong dun si Mai Ardi Pidun, Aluhi atum pen, Ketan Ponatengke, Hor Ejoy Lapen, Okthani Ajoy ni pen ke, Methang Ador Kedo Award pen, Cepajok Lu Nang ni Lapen, Kevangji Apor Mate MLA Kilik Ahut ke, APHLC Pensi Karbi Anglong ke Haiji, Puta Rat Atumaphan, Ning Patepon, News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Nidak mass joining ke doke lakke BJP pen lapen ASDC pen dikoy teron arong Langpher MEC constituency angbong kadoi don troxy cap so se chot arokom alang litum don troxy cap pusipu
alang litum pini pen ke APHLC along si APHLC ahok a party puchini si kaning jen ta ahok alam sining ye bom lo la pen ke pheri redet si high court anda case claim si chepe high det lo puchini si autonomous state ta wan thek po puchini si la pen ke six schedule ta pangtang thek po puchini si alang litum nang join don lo pini to tang ke bang je election apor hot MLA election hot nang tum along tin pen par jab din ma along tin benta MLA ke ni tum parjap dun pet po MLA talo wang thujelanga election anda parjap dun pet po athema lage ni tum democratic country Karbi India dangke democratic adet pulo democracy pen ga chedan nai pulo te lake election pen si chedan nai to tang ke nang tum la Karbi Anglong arat aphan nang tum party hot pen ko pin message ke pi doi ma nelitum ki pikang tung ela po hello je kadu kaveta la poisa pichom phak ok thani lai hui election ahut matha thera Karbi atum non virang lo Karbi la pen Anglong aso tum virang lo rong rup arlo kai ke ta ingthir jir la pen klar bong pen ke do ke thak thek jia phan pura pini dikreng langso youth committee tum pen patir pi ponsi tara langso dung dikreng langso parong trok ahawar dustbin la pen toar malom karkok arphek ponsi sai ke pangthir asai kideng pon pusi DYC amai phu roton bongrum pherangke angno than pon nilitum DYC dikreng langso youth committee form ten amang thek dat pen ini nilitum berong thak akte rasa or ke sa pang jeng silo la senili tum pini la so kimang mangke berong thak ke tera an ke nilitum tok ajis pang khit ajil la senili tum hin pen so kimang senili tum hin pen la dustbin dan chenglok ili tum thang pen hin sila so kam ke claim kimang polo ting dam si kona sa kiter ke juma ma na sa kiter ke duma hala so dimat dung long lop long pen tum dustbin mang digang ko so dustbin long si daksi pawar ji la si daksi papi pasni tum chu digang ko along tina alang litum kagos lapen plastic achet hai hui pangrum si me ke thor lapen kapang thir pon so dikreng lang so la kar ko kar pe dustbin le la hai ki kon ke ron pon pot ke an so la son apra ni padam ye phana son ke ya pon pot ke le so DYC committee putha tum phani li la rong tro apa apharman li la so dikreng lang so arong asar pe na hit ben make ni rong na rong elo churupar piklo dikreng langso rong amekar karlitang kanya terang ausopo joy sing terang arta phokepra isi arji dinklui pen kidney akeso kelong lokajok se kachalangji aphan tangka kadure hut akhiadat chepadoi et apita keso miun isi dipu medical college alongsi bikoklo lapen non anta kisung alongsi karjap nang puajok DYC lapen ausopo dorsing terang atung CM tuliram ronghang aphan kerap ningke mepen kerap kipiji aphan chuning ripidun tum da Karbi Anglong CM phan ta chuning gang tung alang li hin pen ning thirjir klar f tu ni thek alang li CM tuliram ronghang yong sin tum phan yang rap nang pajir lo plang tani litum stame alang litum phan kiso phan bang ke pidun thek pola si alang li stame dampen alang li yang silang dam lo plang tani litum tame churupar pik lo ni nglong pen alang li sar CM tuliram lo hang stame bang dak di medical college long ta 10 din bag dulu ke bag dok kisu cela kopi ki solo ne ama kisu bangke hala kidney ta isina problem duko hala kimi Arna le punda arlong duko ama singge non alang le tum hatot tangka paisa avilo long le philangan si orlap lo engge lata dorde delo aku chainong jon thom dolang lata yor eta tumi paisa kothai lo kira lata dorde engge non alang tum hatot avilo busku je ahok lo nilipota so dela laten asap so vet along le phasam na chewar lo nilito long le phalang ne chainong jon jon ni jota chewar lo zinon na sar CM telegram dong hanta asap group phasam le kachini ji aphan 602666969 along Humri Ignon Rapen account number 74500139 IFSC code SBI number ORR LDGB Henlo Puta Pachini Pon News Text Report Newsfast Karbi Anglong
Atumia jo por phai kepra minute thong kep apor malom rong amekar khoya kro supu humen kro horkangri kangkrang pena joini aot chepalang nusi nadorlang so baptist church amondoli pen pirthia dang kachathang club 25 December arni Christmas katalon je phanpura happy merry Christmas po poster bibia kro rong atwar kok thomalong ketar pona poster inut arisu humen kro insect phc ni kai pidutlu labang so puthak kopia potsi bang so poster kang sekpon ma apothak pini adap apor malom kang saipon anchot kali alang nikulat ahem hehui anta pripilapsi halang hote kang lap lahai puthak inut pahini tung karjuduna hot ronga sarsi ketol pusi akol pipon Lo nang men kuson iklo. Nang men. Ha. Kali nang thanon pamek na. Joy kupa. Men kro men. To live tham bom jo. Pa patowe ente la nang lisi la so postal bai nang lisi kangsek ikvek lo ma. Kopi kamatha ben senang li la so postal kangsek iklo. Tekedat mana? Ina bag nang kita ison doma. Mati nang lining kahang ma. Mati. Bibia kruwa rongasar kacetan atengki thangnat chini donde lapen miliphan nongnok ke jono pusi lam Karbi don. Ke ahokpet ni li alang li human krupu alang li tum nadang ni tum arong bibia kru nadalang sebab kisah benar kapang no putang ni dan chini don pa meme batai ganong le. Human krupu ega bang alang li tum long dia chuhang si alang li tum nadalang so baptisa rapalok ahin pensame alang li pan dia pon lo lapen alang li tame cicak lo lang li tum ma benar puthon ni li tum ma hin ni hin pen citar pon tudet pu lason salang li cicak dun si alang li tum ta dia pon lo Jongsi kebang jilang arnila puson asai komani klem pulute lo arona tengsi insai pon pupusi nador langso amondoli apostar jem rong hangpen ning jepon Christian la pendak hong hari na tumetri si rumpet peng ka rumang ko ka thekela halo sala bangso benar ke tar dalong to we bajiner ke balom pen singhon tuma akorte lo dadak kumen kro alang le horti jun pen kangri kangkrang pen sila bangso benar blog jor sing sek dak dak si me prindut punitu mar julong lo sit peda pada kor puthot itu mondoli ka do we komiti tumbang si pucing vai sing sai thulo pelang tumpe ka chuni ria teng pen je monon fin next pen bangla pasor akambang itum claim klelo la pen claim that jong si claim that pulotang pen nang tu kopi ma kang sai lang sai ponoi pu abang so ka chak pen si itum puthot abang so lahin lahin tum si dia sarasi la pen labang so benar puthot alang tum hin pen chita tu pu abang so ka chak pen si itum labang so program pen labang so ching sai long pen itum lang tum khan puthot dia pon rong mongri pen jer songaiti Newsfast Karbi Anglong Non malong so phan bir time tons na. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Birta kantor pen nang jiroi thulo. Jambili NGO ahin pen bordeka timung LP School aklamalong ake joy pen sekelang pon. Mekli chechar che pulote munit pirthe chechar dunde lapen kaching thurji sungkrung binong. Sonsi majok sitami pirthe mesen pen somdun nangji lapen chingthur nangji pulote emek chechar ake nang sot. Lapen penangan atumke apor kalipin pen amek kavenang lapuson atumaphan Jambili NGO atum aphai pangrum ponsi Jambili NGO atum pen pini bordeka timung LP School aklamalong pini ada porphai sirkep apor malom ECR Eye Care Hub Hospital Nogao Selang atum pen Cherapsi Pinso Arlosu
bang trok ner kep rapho araratum amik kachechar se tumaphan akijoy pen selang ponlo Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana Alo card arideng ke doa bang phi atum anke akijoy pen operation se kachelang our sai longji pusi doctor tumpen labang so hut pachini pon son thak thak asai adim kapre along sitame chisik pon bom lo pusi jambili NGO claim bang atum pachini dun saphapani pensar binong timung Newsfast Karbi Anglong Pinia Berta Lansi Pajullo Domithamne Kardo